Japralangso along Ruptali pu ahithi along me kecho. Inglong ahavar along thanbang adeng ketang atum sorkar pen bainong chobom seta asai chedam vangvedet. Jirikindeng ahavar along penta ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedunji aphan chesik chedang ponbomlo. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sangpi Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Thangthang niphai 22 arni Bokajan Police Station angkang Japralangso Ruptali pu irui pen kecho ahithi along adap porphai 11 ra chitim malom kopi koson pen lone menmen kulat ahem me chodet. Bokajan Police Station keparlo Japralangso Ruptali pu irui pen kecho ahithi along kedamtang Thangthang niphai 22 arni adap porphai 11 ra chitim apor malom kopi koson pen lone menmen kulat ahem me chodet. Bangso ajok adung arai along kulat kachobi atum thekdun longsi tongsekot pen me kachepamepdunji aphan bor-ilo. Bonta me ade kethe parpik pen ajok pamep un-edetsi tongsekot pen fire brigade atum aphan birta pi pen apor ateng paledunsi labangso me paklip longlo. Labangso me kecho along hum 30 bak ahithi ahem me chodetlo. Lapen kadokave lakh 1 ra 50,000 an bak kanahok dolo pusi Ruptali Bazar Committee atum lapen adung arai kethekdun long arat atum pherangke kahumri ahut nangpachinidun. Pherangke atum kahumri dam ahut anke koson pen tong labangso me kecho lone klardak pen chininelang. Lapen lapuson theklongle pinlang pusi adung arai kedo arat atum manghupronglo. নেকি আপোনালোকে বজাৰখন? বজাৰখন এনেকাতো আমাৰ কোনো গম নাপাওঁ মানে। তো এনেকা হৈছে, কিন্তু এনেকা কোনোবা জ্বলাইছে, জুই পেলাই দিছে চাগে। ইনফেক্ট এইটো কথাটো এনেকা হৈ গ'ল, আমি কোনো ঘৰ ওচৰতো নাই, এইটো লাষ্টলি পথাৰ ছাইডতে এনেকা পৰা জ্বলি আহি আছে, এইটো কোনো দেখা নাই মানে। আৰু নেশ্যনেল হাইৱে 39 পৰা আপোনাৰ 200 মিটাৰমানটো হ'ব, এইটো কাৰণে কোনো দেখা নাই মানে। কিন্তু ষ্টুডেণ্ট, 6 ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টৰ এক্সাম পৰা ৰিটাৰ্ণ অহা সময়তে তাক মা কমপ্লেইন দিছে, "অ' মা, এই জুইটো জ্বলি আছে বজাৰ ফালৰ ফালে।" এইটো কাৰণে এনেকা পটককে চব লোকেল মানুহবিলাক গোট খাইছে, তাৰপিছত অলপ হেৰি কৰিছে, লগতে আমাৰ লোকেল থানা চান্দিপুৰ ফালৰ পৰা OC-বিলাক আহিছে, লগতে আকৌ timely fire brigade পৰা বগজান পৰা হেৰি হৈ গ'ল। আৰু SDPO sir কাৰণেও আমাৰ কিবা কণ্টেক্ট কৰিছে, তাৰপিছত এফালৰ পৰা টাইমলি মানে ফায়াৰ ব্ৰিগেডটো ইয়াতো হৈ গ'ল, তাৰপিছত নমাই দিছে আৰু। Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kilometer 50 kahelo Arlongvoti lapen kilometer 60 Taraji along lo kacharli ahem do seta ingrak thang asonsi man. Lapen lo thanbang anta chevang abang ave asonsi thekponlong. Lo kacharli kave adim pulote isi kangtingkuk alongri pule lakha dam seta hingnone. Lapen lo kacharli ahem do seta thanbang atum ave pulote kedo apar kave abang memu. Pinpur dame Inglong mate Borlangso ahavar pen chenglok hum 6 lo kacharli ahem penang an do. Bonta isi ningduk meme alam abangke komantu pen lone thanbang atum amethang asai cheklemkle pin penta sorkar pen bainong chobom. Thanbang atum lo thanthe pin pensi sorkar pen kipi abainong ke longbom chobomlo. Bonta nelitum Inglong arat akar-i abangke abainong ta chonon bonta lo kethan abangke chevangver asonte nelitum asomar Dolamara Chokihola ahavar along langthe langpleng pen bang ahem bansot pen padodunjok plotsi hem pen pacharlidun longpo pusi rong asar pen choningri pon. Lapen jongsi akam chevang vangve bomlang pulote abainong ta khangtha puta choningri padopon. Rong ko-an dolo dak? Ladak non kedo ke Rongpha arong ta do, ako Kro arong, Ingleng arong, Eron arong, pen dak nelitum Hanse arong. Hanse arong. Tangte labangso nanglitum karjap-ong la kopi a-school lo? Oh, labang ke LP school pulo, isi prong ke. Assamese medium ma English medium lo? Oh, hala kecheng ahut pen ta apor abang ke Assamese medium si. Nanta sulibo. Tangte pi pusi kerak rai lo la, master vangvedet ma? Kerak rai ke lake, master ta lang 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 rai vi lason pulo he yo. Master ta la class ta kaita nangdode abatai si ong menak mati ya. Ningkan isi pen ta dapni bak dapthom bak ko-an si nangdochot titi pu abang ke osomar ta, penang osomar rong osomar ta kenahok ta do-olo. Tangte ladak school along school managing committee pu do ma ave ho? Oh, managing committee ta dolo sitame la master abang si secretary pulo non ke amatsi alangli abang si ke opi pi tong keklem thar ne rong asor aphan ta thangta arjuje thangthe lapu mati ya. La gaonbura ke ha ante school inspector SI vangve ma dak? Oh, thekdun kethe longle pen asa dak ke. Yang. Ke dak arong gaonbura ke nangli lo di? Oh, neli ke kebi abang he sitame neli ik dola. Mano ma. Ante labangso alo than abang, labangso school alo than abang amen than thek ma nang? Master. Oh, amen. Deni Teron. Ahem ke? Ahem ke non ke Dolamara si dokoklo he. Lo kethan aphan vangvepin ma? Oh, pining ke non te chulo arnisi along vangrai pu koson lo ne, kopi akam dong vangrai lo ne, laso lo man vel lo lan vel. Tangte nangtum rong hoi pen ba gaonbura atum kopilo puji la, lo than abang vangver nangji pu tong puji ma, ma school pathi lo ra pavedet nang pu tong puji? Kelang lo vang nangpo pulo alang ke nelitum rong asor pen ke jo school ta kave ta ung ung ke lo pen school. Lapen kadokave athan abang atum Dolamara lapen Chokihola havar alongsi do pu ta ningjepon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arat kachonghong prong, ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon arni nangtebokbom asonsi dolo. Lapen Karbi Anglong ahavar tin pen setame bangso along kachepatedunji aphan pura chesik chedangponbom tanglo. Lason thakthaksi lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng ahavar pen setame non kevangji Therepo chiklo niphai 1 pen 5 arni an ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi People's Hall Taralangso along methang ajutang jubat pindeng sumpot kachepatedunji aphan chesik chedangponbomlo. Lapen Jirikindeng ahavar pen setame kachepatedun nangji ason son 50 an do. Lapen thangnat kebeng kephan ave pulote chepatedun lapji pusi Jirikindeng havar KCS dunmaiphu Hemari Terang ahin pen nangpachinidun. Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman pining ke 48 angdeng lo. Lasi non kevangji Therepo chiklo niphai 1 pen niphai 5 labangso arni angbong kachepateji apharman si dak Jirikindeng havar amei pen ta non kachepateji ason amung charlibok. Ke nelitum ke Amreng, number sirkep Amreng si kapuri lo. Nanglitum? Nelitum kacharli ta patumi mesi kecheng la, apotsi ke-un an abang ke keponthe apotsi kabor-i sitame ko-an tang unji nana apor ni pho avelo nang. Ke, ata katek pute 50 apat do. 50 apat do. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Mini Stadium along Congress asong atum pen arong kachevoitang atum aphan kachikimo melur kekai asai kedengpon. Congress I asong pen non kevangji MAC kilik along Nilip pen ongdung avote pen chepahaiponji aphan pura Congress along klem barim atum arong kachevoitang atum aphan melur kekai pen kachikimo asai kedeng asai dengpon. Bangso kachikimo asai kedeng ahut Indian National Congress along keklem kedam pen kachepaduk pen karlitang atum do-an aphansi kachikimo melur kaiponlo. Aningkan dak Nilip pen Congress aticket pen neli arjapdun iklo. Sita nelitum halaso ahut abangke remdetlo. Sita Congress along nangkacherapdun arleng kesar kesar atum, risomar atum ta do, ladak kethek keri atum 2012 pen non an laso alanglitum sining angsong damlaplo. Lasi non nelitum ako ke Congress akam keklem ponthuji aphan pulo tangte alanglitum aphan chikimo vek nai. Alanglitum aphan chikimo moi pulo tangte nelitum keklem kedam ta ning samsedetpo. Alanglitum ning kehang ba kemang Nilip alongri aphan kachingthurji aphan alanglitum aning kehang thepikpik. Apotsi neli isi ning duk alamlo, alanglitum pirthe pen che-osi sining angsong damlaplo. Sita alanglitum ahirjume, nelitum aphan do nangji. Non hepjong Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu kimi mate HAD Minister barim Sum Ronghang alangli ke Congress along tangtang kring abangphulo. Lasi kadokave aphanta kelang lapen kacharipon mesenji pusi Semson Ingti pen ningjepon. District Congress Committee amaiphu non tumi hetsi alangli inghoi kangni-iklang, alangli Sum Ronghang sir aphan ta suri suri choro-iklo Karbi Anglong Congress puthot kemethuji aphan. Lapen ke ilitum Assam Pradesh Congress Committee a President Bhupen Bora aphan ta neli ning chethepiklo, lapen ke suri suri akardom pajir-iklo, Karbi Anglong a Congress kemeji pura alangli akimi a President pisi non Karbi Anglong nelitum kachepahaiji aphan 26 constituency pen nelitum at least 15 constituency ke nelitum chepahaiji aphansi nelitum non bor-ibomlo. Bangso asai kedeng lake karlitang atum aning kapangsam lapen jakong hurang kelongji aphansi labangso asai kedeng puta mei along chethanpon. Pini dak media abutung atum aphan aphrangsi neli akero pilo. Si pini nelitum dak kachingrum ke lahenlo. Nelitum pini lake Congress klem bangphu atumlo nelitum ta. Lasi aphrang aphrang nelitum klemrappet, Congress klem bangphu atum pen nelitum klemraplo bonta penang an laso keklem pen kepachunpon thekthe un-e ason dolo, lasi alangtum pen pini abang ke nelitum chekak nangdang asonlo. Apotsi pini non nelitum ako Congress akam keklem ponbomji aphan abang ke alangtum aphan kachekimo lake kenangsot. Apotsi pini nelitum asar alangli Semson Ingti, APCC General Secretary, alangli hoi pen pini non labangso a-program, labangso asai enpon nang pu pensi nelitum pini labangso a-program nelitum dengponlo. Labangso amei along manpeng aluhi sarpo lake Assam Pradesh Congress Committee kongchunbang anparta Karbi Anglong District Congress Committee along lamjai sarpo Semson Ingti chetongdun. Non kevangji MAC kilik along Congress Party pen ticket hangdunji. Lapen haidet pulote Nilip arje larplotji pusi pherangke angno nangningjedun. Kedamtang MCCI arpu kikhi ahut Nilip along matric center ta vanlo. Open stage lapen prekjam prekjam asai dengponlo. Lasi election kehailote Karbi atum akar-inei Article 244A along ta ardi piponji. Lapen 244A lake Congress atum agenda pusi Semson Ingti pen ningjepon. Koilamati pen Semson Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebok ong rat chari asong atum methang asong kachivungji aphan along along dode sangse pen maithai ong ong. Lapuson apor ahut kedamtang Thangthang niphai 22 arni Phuloni constituency along BJP atum kacho-e apidong lapen Congress atum kachepaklang aripak APHLC atum vungpi pondet. Ahok, kedamtang Thangthang niphai 22 arni anerlo porphai 2 malom Phuloni constituency keparlo Phuloni ahithi adunghet kedo Hemrongrang along All Party Hills Leaders Conference atum pen isi cheroktok amei padopon. Bangso amei pangchengponpe aphrang Tarabasa along APHLC asaihem APHLC ameiphu J I Kathar pensi ingpuponlo. Bangso cheroktok amei along APHLC Phuloni constituency ameiphu Dhoniram Timung pen kacharipon amei along aluhi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar chetongdun. Lapen anparta dunmeiphu Rajesh Tisso, kongchunbang Sarkiri Rongphar lapen prekjam atum chetongdun. Bangso amei along BJP pen Congress rat chari asong atum amethang asong che-osi APHLC asong aphan ning kachethe pen ajok bang 21 atum APHLC along chepa-okdun. Mei along kosonsi inglong arat reng nangjima pu chethan chimumpon. Lapen non MAC kilik abang haiponvek nangpo. Anke Karbi akhei mate inglong aso ajakong chelongpo. Jongsi non kedobom asorkar along dodunbom pulote kengsang aso atumsi dim keme nangcherai-etpo. Council election along BJP aphan ta peremredet pulo tangte la BJP atum non longri kep kachojor, MoS pen longri kep kachojor, lapen council a-power an Assam government aphan kachehodai 2.3 lapen 2.9 pen, lapen hala akaprek a-clause ta hinopik, seta lason ni. Jo, ilitum election jongsi BJP aphan pehaidet pulote ilitum kachekroidun cheplangdetpo. Anke ilitum adet kevirlo, achitim thu kavedetpo ilitum adet. Lasi la kadokave arat party konat le do sita, jok along le do sita, la BJP aphan pehai nangne pusi nelitum choningrilo. Karbi akhei atum aphan thiru ason nangpakanji pu keche aso atum nangkipu. Sitame ilitum aphan nangpakan un-e. MAC Pawan Kumar Rai sitame neliphan thana along lamhoi nangkipidam lake Karbi akhei atum aphan aning pathira nangkatengkheng longji aphansi keklemlo. Lasi cheredunsi keme puta J I Kathar pen ningjepon. Itum aphan. Seta neli chinilo. Halaso a-case kipi ke hedi. Ilitum Karbi atum aphan aning kapithira, kachibohongra, Karbi atum aphan hala AFSPA pu a-law ta do. Halaso ateng pen police atum arjujepin pen apruirui me ke di. Halaso ke ilitum aphan nangke-apruiruiji aphansi hala Karbi atum aning kapithi, Inglong aso atum aning kapithiji aphansi la Pawan Kumar Rai atum case neli biroi thek keklem lake. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.